Malawi Today. President Ndavene. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Mamawa tinakuonesani incident imene inachitika kunjalo kunena kuti kumeneku amang'amba zikwangwani, ndipo timafunsa funso lonena kuti kodi zimenezi ngati zikuchitika mnyengo ino yoti siya kampeni nanga 2025 kulinji, ndipo munthu akamakhala kuti akukumana ndi zinthu ngati zoterezi zimatanthauzanji? Apanso tabwera ndi klipi ina imene ikuonesa anthu akukuwa mtsogoleri wa dziko lino mmene amadusa malo ena anamukuwa kwambiri, ndipo zomwe anamukuwazo ife sitingathe kubwereza, koma tingokuonesani kuti mmenemu ndi mmene zinakhalira. Takhalani pompo muone kuti anthu akukuwa motani akayiona convoy ya president. Magabo sio balwa mafuta angati wamenepo. Mukumva nokhatu mmene anthu akuyankhulira mkatikati mwa klipi imeneyi, ndipo anthu mmene akukuwira mkatikati mwa klipi imeneyi. Zimenezitu ndizombesa chisoni kwambiri, komanso ngati dziko umenewu umakhala kuti ndi uthenga wopita kwa atsogoleri athu, kodi tinene kuti zimenezi anthu akuchitiranji? Ndipo mawu ena amene akutchula mkatikati mmenemu akuonesa kuti ndi mawu oona kwambiri, chifukwa mkatikati mwakukuwamo anthu akupereka madando kwa president, ndipo izi ndi uthenga chabe, koma kwa munthu wanzeru asazitenge ngati kuti chimenechi nchidani, koma azitenge ngati malangizo, ndipo ngati pali pena pake pofunikira kukonza apakonze kuti zoterezi zisamaoneke. Nde timangofuna tikuunzeni ndipo tikuoneseni zimene zina mmene zikukhalira m'madera ena atsogoleri athu akamadusamo. Nde mmenemu ndi mmene zinalili. Ine ndili pano kukupasirani china chilichonse chimene chizikhala chikuchitika m'dziko mwathumu, ndipo timakupemphani kuti ngati mukungotipeza kumene, subscribe to the channel. Manga subscribe kuti zambiri zimene timakambirana pano zisamakuponyeni. Komanso ngati mukungotipeza kumene, iyi ndi Malawi Lero, channel chimene chimakupasani nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika m'Malawi, ndipo zambiri zimakhala zikuponyedwa pano. Nde chonde subscribe to the channel, like, share, komanso osayiwala kupanga turn on kudina pamene pali kaberopo, kuti ma notification amene
ma updates amene tiziponya pano asamakuphonyeni, ndipo muzilandira notification kuti ife taponya video yatsopano, ndipo inuyo muonere. Kufika nthawi ina ndingoti mwakoma nonse, zikomo. Vamos a Bobuera, Presidente,